Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. May God bless you. Amen. Kay maaomreng ro kay po nang mania ka omrengang peng chu grape suya a omreng lo chuan ama in ara thei lo ang bokin nang ni po kay maa in omreng lo chuan in ra thei lo wang tlarau thianghlim zara Isu a kan omrengang lalpan mal som che ro che. Amen.